Anŭn ñu anai. Mơ̆ hơi ah. Ê hi anai. Anai hlơi kơ tuh anai hă? Yă hi, ok, yă hi. Hă, ơ ta, hă, ơ. Nao bĕ. Thê ĕt lĕ. Hmâo yơh. Anai, anai. Pơtih. Ao dih. Anai. Thôi anai. Anai kơ tŏh hai anŭk lĕ. Mă ară. Mai Việt Nam. Mai pă, tơ̆ng ñu tuh, tơ̆ng. Mai soh hăt anai kơ tơ̆ng anai. Mă mơ̆n dah. Ơi. Ơi, ñu lĕ lah. Đŭng ƀai ñu anŭn ñu lah. Ƀu kŏ ơ. Mai ơ. Hă ta, nah rah ƀơi abih ñu anai. Mă brơi wă. Tơ dih nao yơh ñu lah. Ê, ñu lĕ. Wê, lĕ. Wê, rah biă goh biă. Ning mơ̆n lah. Ăt đơi. Mă brơi ôh. Bră bră yơh. Yă hmač yơh. Tơm ti ñi ôh anai ñi đah. Bră bră mă lah. Anŭn mơ̆n lah ñu lah. Klih lĕ wă. Anŭn ning čang hŏ se pha čap, ñăm pha pla. Ngui mơ̆n lah. Lah. Tŏh brơi lu. Anŭn mơ̆n lah ñu lah.